amis avec le petit loup. Ah ouh! C'est un système rigolo d'être copain avec un garou. Veux-tu jouer au dentiste où la bouche est fait un ah? Pas besoin d'être attentif car il ne nous mangera pas. Bonjour les enfants. Ça y est, vous êtes bien installés? Vous avez mis un oreiller dans le dos? Vous avez mis vos chaussons? Parfait. Alors, tout de suite, nous allons entendre l'histoire du loup qui avait de petites quenottes. Il était une fois, au cœur d'une forêt profonde, un petit loup tout noir qui n'avait pas l'air féroce comme tous les loups. En effet, au lieu d'avoir de grandes dents, eh bien, il avait au contraire de jolies petites dents de lait, toutes blanches et tout à fait inoffensives. Aussi était-il l'ami de tous les animaux de la forêt. Les lapins et les mulots venaient volontiers jouer avec lui car ils savaient qu'il ne risquait pas de se faire manger par le petit loup. C'était sans aucun doute le loup le plus aimé de la forêt. Les lapins et les mulots sont amis avec le petit loup. Ah ouh! C'est un système rigolo d'être copain avec un garou. Veux-tu jouer au dentiste où la bouche est fait un ah? Pas besoin d'être attentif car il ne nous mangera pas. La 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 la. Le jeu du chaperon rouge avec lui c'est amusant. Oui! Il ouvre tout grand sa bouche mais pour croquer il n'y a pas de dents. C'est bien notre meilleur ami car sur son ventre on se tapis. Oui, On peut se faire des chatouilles et tout plein de guili guili. La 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 la. on peut penser que ce loup était bien le plus heureux. Et pourtant, quelquefois, il se mettait sur une pierre et ses amis voyaient des larmes dans ses yeux. Mais que t'arrive-t-il? Oh, vous êtes tous si bons avec moi. Mais voyez-vous, les autres loups se moquent de moi à cause de mes dents. Ils disent que je suis pas un vrai loup, que je suis pas costaud, que je suis un rikiki. Ils me traitent de chiffre-molle. Normalement, un vrai loup, ça doit faire peur, ça a de grandes dents. Mais moi, je n'effraie personne. Mais si tu avais de grandes dents, tu nous mangerais. Oh, mais bien sûr que non. Oh non, ce ne sont pas des grandes dents qui changeraient mon cœur. Vous êtes mes amis et vous le resteriez. Mais à quoi bon parler, puisque je n'aurai jamais de grandes dents. Oh, si j'avais de grandes dents, je serais un loup heureux. Mais je suis ridicule en mangeant que des fleurs, que des œufs. Mais j'ai de petites quenottes, Des petits dents de lait, yeah, yeah. Personne à la tremblote de me voir débarquer. Mais j'ai de petites quenottes, des petits dents de lait, yeah, yeah. Personne à la tremblote de me voir débarquer. Ah, si j'avais de grandes dents, les gens s'enfuiraient en hurlant. Ils auraient peur, c'est marrant, dit-on, de faire sur les gens. Mais j'ai de petites quenottes, des petits dents de lait, yeah, yeah. Personne à la tremblote de me voir débarquer. Mais j'ai de petites quenottes, des petits dents de lait, yeah, yeah. Personne à la tremblote de me voir débarquer. Ah, si j'étais comme tout le monde, ma vie serait différente. Je serais comme James Bond, avec des dents éclatantes. Mais j'ai de petites quenottes,
des petits dents de lait, yeah, yeah. Personne à la tremblote ne me voir débarquer. Mais j'ai de petites quenottes, des petits dents de lait, yeah, yeah. Personne à la tremblote de me voir débarquer. Ah, je serai le roi du dentifrice, consommateur de brosse à dents. Il m'en faudrait sans malice au moins 40 par an. Mais j'ai de petites quenottes, des petits dents de lait, yeah, yeah. Personne à la tremblote de me voir débarquer. Mais j'ai de petites quenottes, des petits dents de lait, yeah, yeah. Personne à la tremblote de me voir débarquer. Ainsi se lamentait le petit loup. Tant et si bien qu'un jour, le jour J de son anniversaire, les animaux se réunirent pour trouver le cadeau que l'on offrirait au petit loup. de la paille pour dormir. Oh, il en avait déjà. Une ratatouille du jardin? Oh non, c'est pas assez. Oh, une brosse pour ses poils. Mais non, on lui a déjà offert l'année dernière. Et soudain, l'idée. Mais oui, la voilà la bonne idée. Offrons-lui de grandes dents. Aussitôt, le castor se proposa de tailler quelques os pour fabriquer le dentier. Le renard offrit sa réserve d'os pour que l'on prenne le plus beau. Et chacun partit de son côté pour aller chercher de la paille, de la ficelle, du bois, enfin tout le matériel nécessaire à la fabrication d'un dentier digne de ce nom. Tous ensemble faisons le dentier. Oh, le dentier, rabotons sillon, taillons, rabotons, taillons, de belles dents bien acérées. Tous ensemble travaillons. Les castors aussi, les bichots aussi, pour le petit loup. Travaillons avec acharnement sans s'arrêter un seul instant. Tous ensemble faisons le dentier. Oh, le dentier, rabotons sillon, rabotons, taillons, de belles dents bien acérées. Tous ensemble travaillons. De ces petites dents, jolies dents, on n'entendra plus parler. oh non, jamais. Et les petits enfants, Les enfants sauront que le loup a de très grandes dents qui croquent les enfants. Tous ensemble faisons le dentier. Oh, le dentier, Rabotons sillon, taillons, rabotons, taillons, de belles dents bien acérées. Tous ensemble travaillons. Enfin, après un long travail, le dentier fut terminé. Les petits animaux l'emballèrent dans de jolies feuilles de marronnier. Les mamans lapins confectionnèrent un gros gâteau. Et tous ensemble, ils allèrent chez le petit loup lui porter ses cadeaux. Quand le petit loup vit le cadeau qu'on lui offrait, il fondit en larmes, mais de joie cette fois. Mais pourquoi pleures-tu? Oh, mes amis, vous êtes tellement gentils. Un dentier avec de grandes dents, comme un vrai loup. Oh, merci. Mais vas-y, essaie-le, vite. Aussitôt, il fut transformé. Alors, je suis comment? Effrayant, terrifiant, effrayant. Grâce à ce dentier, ma vie va changer. Je suis enfin devenu un vrai loup qui fait peur. Et je vais pouvoir croquer les petits enfants et les petits animaux. Et en disant ces mots, il se jeta sur un hérisson et le mordit. Effrayés, tous les animaux s'enfuirent. Le soir même, on tint conseil chez les animaux. Grand-père Lapin prit la parole.
Mesdames, messieurs, je vous avais prévenu. Un loup avec de grandes dents devient un loup féroce. Mesdames, tenez éloignez vos enfants de ce loup. À partir d'aujourd'hui, il n'est plus notre ami. Ce loup est trop dangereux, à nos petits il en veut. Nous lui avons fait des dents, mais il croque nos enfants. C'est une triste morale, on peut faire le bien, le mal, mais faut choisir son camp. Si t'es autour des bains de temps. Il y a deux solutions quand on veut se faire des amis. Ou tu choisis d'être bon, ou bien tout seul tu vis. Allons donc, pas de pitié, ce loup n'est plus notre ami. Il nous faudra l'éviter si nous tenons à la vie. Et c'est ainsi que le loup vécut seul des jours et des jours. Plus personne ne venait le voir ni s'approcher de lui. Alors un jour, il décida d'aller dans le territoire des autres loups. Peut-être, oui, peut-être que c'est cela que je dois faire. Car après tout, je suis un loup et je dois vivre comme un vrai loup. Il mit son dentier, traversa les plaines et les bois, et après plusieurs jours de voyage, il arriva sur le territoire des loups. Mais l'accueil ne fut pas celui qu'il espérait. Un loup avec de fausses dents. On n'a jamais vu ça ici. Mais sais-tu au moins mordre? Oh oui. De là d'où je viens, eh ben j'ai mordu un hérisson. Voilà. Un hérisson. Écoute-nous et tu sauras ce que sont les loups. Les vrais. Si tu veux être un vrai loup, il faut que tu tiennes le coup. Jamais un sourire gentil, jamais de mots attendris. Ouh, choupitoua, choupitoua. N'est pas un vrai loup qui veut un dentier, c'est bien trop peu. Faut avoir un œil méchant, les dents c'est pas suffisant. N'est pas un vrai loup qui veut un dentier, c'est bien trop peu. Faut avoir un œil méchant, les dents c'est pas suffisant. Un vrai loup, ça doit faire peur. Ça doit semer la terreur. Arriver dans la nuit noire et hurler tous les soirs. Ouh, choupitoua, choupitoua. N'est pas un vrai loup qui veut un dentier, c'est bien trop peu. Faut avoir un œil méchant, les dents c'est pas suffisant. N'est pas un vrai loup qui veut un dentier, c'est bien trop peu. Faut avoir un œil méchant, les dents c'est pas suffisant. Tu n'as pas un œil vitreux, tu n'as pas un air hargneux, tu as la bouille gentille, t'es un loup de pacotille. Ouh, choupitoua, choupitoua. N'est pas un vrai loup qui veut un dentier, c'est bien trop peu. Faut avoir un œil méchant, les dents c'est pas suffisant. N'est pas un vrai loup qui veut un dentier, c'est bien trop peu. Faut avoir un œil méchant, les dents c'est pas suffisant. À mon avis, tu n'es pas fait pour vivre avec nous. Tu es bien trop bon, trop mignon. Retourne d'où tu viens et estime-toi heureux que nous ne te mangions pas. Allez, va-t'en. Et le petit loup repartit.
Trop gentil pour être avec les vrais loups, trop méchant pour garder ses amis. Notre petit loup était désespéré. C'est ce dentier qui a tout fichu par terre. C'est parce que je me suis cru le plus malin du monde. Tu parles, j'ai perdu tous mes amis. Je suis bien avancée avec ce dentier de malheur. Et pourquoi est-ce que j'ai pas réfléchi? Pourquoi est-ce que je voulais à tout prix devenir un vrai loup qui fait peur? Pendant qu'il se lamentait, un vieux hibou l'observait de son arbre. C'était un sage, un hibou plus vieux que tous les arbres de la forêt. Et il vint se poser délicatement près du petit loup. « Alors, ami, j'ai entendu tes malheurs. Et comme je te crois sincère, je vais te dire pourquoi tu es né avec des petites dents, différentes des autres loups. Et je vais te conseiller sur ce que tu dois faire. Mais après, il faudra que tu agisses avec ton cœur. » Le hibou lui murmura quelques mots à l'oreille, puis il disparut. Aussitôt, le sourire du petit loup s'illumina et il se mit à courir, à perdre haleine, sans jamais s'arrêter, jusqu'à ce qu'il fût arrivé dans la forêt de ses petits amis. Là, il enleva son dentier, le posa par terre, prit un gros bâton et se mit à taper dessus de toutes ses forces pour briser le dentier en 1000 morceaux. Tous les animaux s'approchèrent. Venez, venez mes amis, n'ayez plus peur de moi. Regardez, je suis en train de casser ce dentier qui me rend si méchant. Faites-moi confiance. J'ai compris que si la nature m'a donné de petites dents, c'est parce que je dois être un loup gentil. Et tous les petits animaux vinrent doucement embrasser le petit loup qui leur avait tant manqué. Les lapins et les mulots sont amis avec le petit loup. Ah, c'est un système rigolo d'être copain avec un garou. C'est bien notre meilleur ami car sous son ventre on se tapit. Oh oui, on peut se faire des chatouilles tout plein de guili-guili. La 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 la. Et à partir de ce jour, on n'eut plus de problème avec le petit loup. Et on ne l'entendait plus se plaindre de ses petites dents. Et la vie s'écoula ainsi dans le meilleur des mondes possibles. Alors les enfants, si demain vous vous regardez devant la glace et que vous vous trouvez les oreilles en chou-fleur, trop écartées, ou bien le nez tordu, ou la bouche qui penche, eh bien, ne vous plaignez pas, hein? Pensez plutôt à l'histoire du loup qui avait de petites dents. Il faut accepter ce que la nature a fait. Des petits, des grands, parce que c'est bien plus marrant. Imagine le monde si on était tous pareils. On ferait que se confondre, ça serait pas une merveille. Quand on est Wistiti, on voit bien les radis. Quand on est un géant, on voit tout ça au vent. Les grandes oreilles pour écouter les sirènes. Et un très grand nez pour mieux éternuer. Tchoum! Ensemble sur la terre, éléphant ouvert de terre. Alors faut aimer ce que la nature a fait. Tu te trouves beau ou bien tu te trouves laid. Mais c'est dans le cœur qu'on voit la vraie beauté. Et voilà, l'histoire est terminée. Elle vous a plu, j'espère. Rassurez-vous, vous allez nous revoir bientôt dans une autre histoire qui s'appellera La petite puce aux yeux jaunes. Allez, au revoir. Oui, on peut se faire des chatouilles tout plein de guili-guili. La la.